Merheba şar ma, şar ma o delal. Şima vînên awkê Munzur, awê çê Munzur îtya ra yîna, nî kuyon ra. Îtya ra dest kena pê. Îtya cuar ra ci bigêr, her bin yo kuêd yo çime ra aw yîna war. Inî çê Munzur ona tîya ra ci gen, wirdi wirdi inî kuyenêk ona inî daron ra ver nasên. Inî perra awk bin her kuê ra sê abo sê inî bin îtîye mesela binê kerron ra inî weta çimê êst. Ona qede tîya ra dest kena pê. O îtya ra wirdi wirdi inî çi kuêk êst bin her kuêd yo yene, yo îne. Abo mesela sê îtye dona we, awka dona we. Îtya ra ona pîyer erd Dêrsim ra ona aw dona we. Awa zilal, awê Munzur. Ona qede dest kena pê bina çem. Ez o Sermîyonser, Deza Par, Dilover Eren, merheba. Merhaba. Çimon ser. Merdimo embaz Diyarbekir ra bu tor ma, bu embaz ma, merheba. Ma caya zaf weş de. Ti Munzur senî vînenî? Zaf weş o, zaf weş o. Ma amey 40 çime, çimê Munzurî. Yanî en nêşkena etya xo îfade bikerî, ano keyfweş bîya. Cayêko zaf weş o. Şar çê Munzur, şar kuyonê Munzur. Belê. Sermîyonser, Deza Par, Dilover Eren ho cê ma ya îtya, ina dor a. Ma bi xêr. Xêr bi selamet bira. Ti eşkenî ma rê se vajê? Yanî heqeten ma amê tîya zaf heyecano gird esto. Ma nêşkenî tîya, ti tîya bî ma nêşkenî tîya biyarî serê zon. Hes kena to pêrsirê. Ez kî nişkim biyarî zon. Nika ez ke daymet ke yon îta berbis yeno. Ez domanîyan de îta de bîyo pîl, îta de mando. Her ke ez yon herdê dewrêş, çimê mi benê pir. Ay ra ez kî nişkon zaf qeşî bikerî. Ti eşkenî ma rê behsê inî kuyanê ma yê berzan bikirê, nameyê ci çi yo? Namê nî koyon Munzur o. Owa Munzur a, koyê Munzurî. Nî kulî koyê Munzurî. Nika ma zimistan o, eke asmê tepîya îta ra her ca ra, no koyan ra, kemeran ra owe yena. Her ca ra, her ca ra çimê estê, her ca de. Inka ma vajê, inka wisk aseno, yanî wextono aw her çima ra yîna, anî kerron ra yena war sey şelalî. Ya, sima kom wextî? Aza de tenê eminî estê. Çimê estê. Hurindê on bellî yê, zan. Herindê aw, e. O ke aza de, binê dar de. Binê dar de, kemeran de ke emin esto, ser ke hîyo. Cewo ke hîyo, sîya aseno. Aza ra kulî o zê sitî aza ra yena. Awa zelal. Ta awa zelal ama zê sitî yo. Zê sitî yo. Ya, yanî sipî yo. Zê sitî yo. Her yeno. Îta de beno. Owa Munzurî. E, eka ma ame Ovacıkê ma, mi ca, ez mi guştarî kerdo. Şarê ma vano emser Ovacıko rind o, zaf vorî nivareya. Heya. Serronê bînan de ma de, ma de daîma îta de 5 metre, 6 metre vorî varênê. Nika ma de ke vorê nêvara, vanê ax, eyvax. Owa Munzurî serna nêbena. Bena tenkek. Bena kêm, bena tenkek. Bena tenkek. Ma wazenîm ke daîmet îta de 6 metre, 5 metre anca vorê bivaro. Îşte no koan de her ca de duarê Xizirî estê, heşî estê, donguzî estê. Ma de kes înan ro qaris nêbeno. Îtîqatê ma de îyî kî zê ma canlî yê. Kes qarisê înon nêbeno. Na awe de maşey estê. Masê estê. Masê alabalık vanê. Ha, masê zerdî ma vanê Zazakî. Masê zerdî estê. Yanî, dünya de vanê ki kırmızı pullu alabalık. He. Kırmızı pullu alabalık îta de esto yanî. Ina awa serdin de estê. Awa serdin de esta. Zaf rind o. Eka ma ona şime, etya cey mum estbi. Ha, aza de hurindîya Xizirî yo. Ma aza de derdê xo rê derman vîneyme. Kam ke domanê xo nêbeno yeno îta, dîlegê xo beno. Îta de qurbanê birnenê. Pîr rayberî yenê îta. Kamo ke derdê xo esto, nîyeşîyo xo esto, yeno îta. Îta de îtîqatê ma de înon derdê xo rê derman vînenê. Inî pêr ser de bê. Tabî kî îta job job ca zaf rindêr ê. Ma amê leweye. Emîn bêro, Emîn de qeş bike tenê. Emîn bê bira. Emîn. Mordem ambaz. Ez û ti ma 30 ton dîyo îta. Îtya ra zaf hes kenê. Mi dûr ra ti mi behsê Dêsim kerdê. Mi vatên koyê Dêsim, koyê Munzur, çemê Munzur ma zaf behs kerdên, zaf qise kerdên. Belê. Ez xwu vono mesela ma vajî cenetê inî dinya o, yanî seba îtya. Belê. Bes ma inê cenet eşnawit bo, dûr ra eşnawit bo. Ma nizdî ra nêzonenê. Eka di rojî ma heta cuyênê. Ti sinî eşkenî vajî se? Belê, zaf rind. Ma tim û tim ma sosyal medya de dîyê, ma fotografan de dîyênê. Ma amey etya, raştî ra zî ma dî. Yanî ze fotografan aseno daha zaf weş eyseno, daha cayêko zaf weş o. Enê başêrî zî, enê rindêrî zî însanê în daha, însanê înê zaf rind ê. Însanê zaf meymandar ê, misafirperwer ê, rind aynê ma ra, kêmaya ma nêdî. Însanê în zaf germ ê, zaf rind ê. Mi her awaya, her qonî de mi zaf ecebna, mi etya zaf ecebna. Yanî însanê ma gerek çî tenya nêverdo, bêro şêro, çaya yin bişimo, ena awa zelal, awa temîz, awa weşe, awa bimbareke, eno erdo bimbarek kiş gere bêro bivîno, însanê ma etya teyna nêverdo, şêro bêro, zonê jobînek bimuso. To dî ma vanê Dersimicî fekê Çolîgî fam nêkenê, Çolîgî fekê Dersimî fam nêkenê, î fekê ewca nêkenê. Esasen o alo nîyo. Yanî ez cuyayîşê mi tim û tim Diyarbekir de ravîyerya, Pasûr de ravîyerya. Ez qe eno heta nîyamya ama yanî ez nêama kî mi fekê îne ra, zonê îne, arşîvê îne ez zaf tay hewl zana. Ti wes û war be. O pratîkî kerd, yanî însanê ma wa şêrê bêrê, wa çaya jobîn bişimê, nan û awê jobîn borê, wa îtîqatê jobîn nas bike. Selam û kelamê jobînî cêra nêbirnay. Wa şêrê meymantîya jobînî, ez ay wazena. Ma vacim hetê îtîqatî ser, bawermendîye ser, eno, enî Alevîyê ma nêşêrim, î Sunîyê ma nêşêrim. Çîko anûn ewkê ma de ke çinî yo, ma her awe de însanetî ser o aynîyenê. Ma gere ero jobîn wayîr bivecim, ma şêrim zîyaretîya jobînî, ma zon û zagonê jobînî, kulturê jobînî kî gere rind bizanim. Ez amîya etya, bi rastî ez eka nêşkena xo îfade bikerî, ez zaf kêfweş bîya, zaf kêfweş bîya. Ez şima rê tawsîye kena. Ti wes û war be, ez ke vînena, tu zaf heyecanê gird esto. Heqeten ne heyecan zaf jo heyecano muhîm o. Heyecan azadî yo. Rind o. Xidir Xoca mi ame? Ya. Ka Xidir Xoca, Xizir Erenî zî itya doyê ci ya, itya cuyeno. Ez ke reya verîn Xidir Xoca vîneno. Ma bi de xêr, Xidir Xoca. Xêr bi selamet. Ma amê doyê to, ma zaf heyecanê gird esto. Sima xêr amê, çimon ser. Xêr mondi bi, çimon ser. Weşê, rindê? Ma rindê, Heq razî bo. Sima senîn ê, rindê înşallah? Înşallah rindê. Ez ka senî vacê, yanî ez mi watono itya dîyo, cuyeno, ez vono însan itya senî beno mereno yanî. Gereka însan tîya memero, emrê xo en kêm 1000 ser biciyo. Îta de Ezraîl zaf kono tengê. Ezraîl heqeten zaf tenge anceno. Hata ke royê mordemî cêno, nêşkîno bico hal ba hal. Rast, ez ke Ezraîl bo qemîş nêbeno însanê tîya rî bigîro. Naca de xora 90 serrî, 100 serrî, 110 serrî. Yanî jûyo ke 80 serrî de merd vanê hêf bî, genc bî ona. Heqeten aw qede hewayê ci zaf pak o, koyê ci zaf pak ê, aw zilal. Ina aw kî ez ke mesela ma vacime, nêm saete ver ci mi şimita, ez ke hona bîya teyşon. Zimiston o, serd o. Ama na aw merdim kena rehat, yanî merdim wazeno buro, buro, buro. Bisimo, bisimo, bisimo. Zimistan nerm a. To ke na zimistan nîya destê xo kerd ci, şikîna tey pîna. Ê, nerma ya. Yanî nerma. Awa nerma ya. Zimiston. Ama aminanî ke dest kerd ci, îşte hata 20-30 nîşkîna bimorê. Maşallah, o çax çijo qerpuzê Diyarbekirî tê ki şelqîna yanî, qilaşîna. Maşallah, maşallah. Heqeten ez zaf berxwedarê xo wazena. Ê zaf hêzanê gird mi de esto. Yanî çi belkî ma vajî jo ser behsê Munzur bikire, koyanê Munzur bikire, cuyayîşê şarê itya bikire. Nêqedîyeno yanî, meseleyê xo nêqedîyenê. Mi waşta hem seba şarê ma, seba Gaxon TV jo vîdeo ke qiskek, tarîxî bonce rind bîyo. Qisê to peynî esto seba ena vîdeo ma qiskek? Ma sewa ci rê pêrinanê zaf selamî. Naca Muzur Baba o, serê çimê Muzur Babayî de amayîm jû ca. Naca de 40 çimê Muzur Babayî esto. Nî çimeyê ke aca de nika ancîyê, aminanî yê pêro erzenê aca ra. Zê naye. Îşte naca diyarê Muzurî yo. Hem vacim, diyarê Muzur ra hem keşî rê zaf zaf selam. Herdê Dewrêşî, Herdê Dewrêşî, herdê Muzur Babayî rê. Dewrêşî yo, diyarê Muzur Baba yo, heya. Herdê Dewrêşî, diyarê Muzur Babayî, şima zaf bicîyê, wes û war bi. Inê çimanê awe erzê ma zafî rind e. 40 çimê ona estê, 40 çimê ona aw estê. Awê Munzur inê çiman ra de quwetê xo gina, bena şîp, bena çem, bena çemê Munzur. O çemê Munzur ona vera vero şeno war, şeno cêr, uca ra şeno hetonê ma vajî barajê Keban ser o. Ez ê se macîr, cîran, moderatorê Gaxonê TV, şarê xo rê zaf selam, kilam, cê îtîqatê şarê ma, diyarê Munzur ra selam û kilam kena. Her wextê şima wes bo, rind bo, şima wes û war bê. Bimonê cayê ro bînan, bimonê bi Munzur ra, bimonê bi zonê xo, bimonê bi îtîqatê xo, wes bênê, war bênê, selam bênê, kilam bênê.